Di padang rumput Sulawesi, hiduplah Anoa kecil bernama Nara. Tubuhnya mungil dan ia sangat pemalu. Aku juga ingin jadi pemberani. Tiba-tiba, api kecil muncul di padang rumput kering. Ada api, kita harus lari. Aku memang kecil, tapi aku bisa membantu. Nara menggunakan tanah basah untuk memperlambat api kecil itu. Nara hebat sekali. Nyata, kecil bukan berarti lemah. Keberanian datang dari hati. Sekecil apapun kita tetap bisa membuat perubahan.